Website ini akan sangat membantu untuk para editor, karena menyediakan berbagai sound effect untuk berbagai keperluan. Nama websitenya adalah myinstance.com. Di sini, tersedia lengkap berbagai sound effect yang bisa digunakan untuk berbagai video, contohnya seperti ini. Ini. Dan ini. Hebatnya lagi, sound effect di sini juga bisa langsung diimport ke aplikasi editor seperti CapCut dan VN sehingga sangat memudahkan kalian.